Halo teman-teman, hari ini Mas Faye mau unboxing mainan namanya diecast model. Tadi kami beli di Alfamart, belinya 2. Warnanya apa Mas? Putih sama biru. Oke, sekarang guntingnya mana? Guntingnya mana? Kita Ambil dong. Ini yang warna putih. Bannya gede. Dan itu yang warna biru. Modelnya sama, hanya warnanya yang beda. Kita lihat Mas Faye. Oh! Suara apa tuh tadi? Oh! Sudah, itu tinggal lap. Belum dikeringin. Bisa Mas? Aduh. Oke, sekarang perlu pakai. Hey. Oh, nggak perlu pakai obeng ya? Nggak perlu. Hati-hati tanganmu. Jadi di belakangnya itu dikasih tali pengaman seperti ini. Kita cukup buka talinya. Dan keluarkan mobilnya dari box. Jangan bukanya. Hei. Ini sudah berhasil kita keluarkan. Sekarang kita buka tali. Mama keras banget. Keras banget. Mama udah hampir berhasil ini. Tada! Sudah siap. Mas Faye belum berhasil, teman-teman. Aku juga belum lagi. Hei. Kecil ya, berhasil. Tunjukkan dong sama teman-teman mainannya. Woi, enet. Woi. Mobil monster. Oke, sudah selesai kita unboxing. Sekarang Mas Faye mau balapan mobil
monster. Dadah teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Mas Fai ya. Bye bye. Bye bye dulu mobilnya. Bye bye.